Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а махкахойшка, Ниццана гонахьа бо бехаш болчаьрга, баккхийчаьрга, къаьстина баккхийчаьрга дехар деш боху вай. ХӀинца 25-лгӀачохь октябрь, хӀокху баттахь, 25-лгӀачу октябрехь сахьт даьлча, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа, сахьт а цу дийнахь хийцалуш ду, цхьа сахьт хьалдоккхуш ду, ламаз 12:20 хир ду, 13:20 долчохь, воскресеньехь уже сахьт хийцалуш ду. ТӀаккха ламаз ма-диннехь вай Дала мукъалахь, Делан пурбанца вовшахкхетар ду центральный маьждигехь, вокзал тӀехьа хӀинца керла вай дӀадиллинчу маьждигехь. Иштта шен долчо хаттар дерг, кхузахь вай болезненный вопрос долуш цхьа хаттар дерг, хаттар дан йиш хир ю цигахь. Амма къаьстина вай Ассамблея чеченцев Европы, иштта цу старейшин, совет старейшин юкъе, царна юкъе цхьа таг вайн кхузара, вай район представить йийр йолуш цхьаъ вайн юкъара билгалвоккхур ву вай Дала мукъалахь. Шайн кандидатура йолчара кандидатура а хьая, тӀаккха хӀара ца хезна а ма баха, кхин а тӀехь, тхуна хезна а дац, оха хаьржина а вац, оха аьлла а дац, и тхоьца дагадевлла а дац бохуш долу хӀумаш а, уьш а хир доцуш а, вай дехар деш боху, массо а баккхийчаьрга цига дӀадахкар а, кхузахь шен дакъа ду аьлла хеташ болуш массо а воккхачу стаге, баккхийчаьрга 40 шаре бевлларш эр ду-кх вай. ТӀаккха цига дӀадахкар дехар ду шуьга. ТӀаккха хӀара массаьрга дӀасахаийтар а, Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.